lesbian pop culture yn y mainstream. O'r diwedd. A ni moyn siarad amdano fe. A pop culture yn gyffredinol. Ydyn, trwy sbectol bach queer ni. Fi yw Cat Morris. Fi yw Catrin Herbert. A chroeso i Pob Look Babe! Just rhybydd bach i chi ar y dechrau. Mae yna siawns fydd yna falle tymed bach o iaith gref yn y podlediad yma. Siwr o fod achos o Cat Morris. Sos. Helo. Un dynod, dylen ni dechrau'r podcast heb just dweud helo. Fi'n meddwl bod ni angen, fel, to capture them. O'r dechrau. Just mynd syth mewn. Satnin. O, Na, fes ni'n try off, probably. Okay, beth am... Siwmai! Boneddigion a boneddigesau. Sorry, ni ddim yn sylweddoli bod ti eisiau cael job yn compare o'r Eisteddfod. Oh, ideal. Oh, imagine. Bydde ti'n hoffi wneud hwnna? We're just yn istedd y gwmpas trwy'r dydd a fel... Ond I suppose ti yn y tent dywyll a... Mae'n lot o fel ffil. Mae'n bod yn swydd really anodd. Bys y ti'n gallu gwneud, a fi methu ffil o ti yn? Wel, mae dyna rhan fwy o bywyd fi yn yma. Filling silence. Llenwi yr air. Yeah. Ond shout out Mary Lovegreen, because no one does it better. Yeah. Oh my god, cofio pan nath i fynd yn viral efo'r merch na? Cute. The best in Wales! Ni mor cute. Iconic. Dda nhw hi, Ruby. Da iawn, Ruby. Cute. O'n i bai hwnna, sef wythnos wedi bod? Pethefnos? Pethefnos wedi bod. Pethefnos fi. Good. Be fi wedi gwneud yn y cyfamser, fi wedi mynd i Lundain. Nice, Miss International. Nes i dweud o'r ffordd i Lundain. Nath ni fynd i wylio Chelsea yn erbyn Man City, quarter-finals y Champions League. Felly gweld llygad ti mor glaze o dros, oedd ti'n fel trio mor galed i sôn fel bod gen ti unrhyw ddiddordeb. Ond... beth sut nath nhw? Wel, nath ni ennill 3-0, ond oedd rhaid i ni ennill 3-0 achos nath ni golli 2-0 yn y leg cyntaf. So chi just nôl ar fel even nawr? Na, ni di ennill. Chi wedi ennill? Ni ennill 2-0, a mae 3. So mae un mwy, sorry. Ni'n meddwl falle oedd nhw angen fel 5 pwynt jyst i ddod yn, I don't know. Na. So nawr ni'n chwarae Barcelona yn y semis. And for the third time in a row. Adra ac i ffwrdd. Ti'n mynd i fynd? Mae pethau'n rhy hectic dros y misydd nesaf. Fi methu mynd. I know. Pryd ma fe? Mewn few weeks. Surely though, just am fel un noson. You could. Felly fan am un noson. Ond pethau, os bydde fi eisiau fynd i Barcelona, achos I know little known fact, ond o'n i ar y byw yna. You didn't know already. I don't like to mention it o gwbl. Pob wythnos. Fi fel, oh my god, pal. Ti'n literally mynd i dechrau'r pod tro das gyda ola o sydyn. Hola, buenos dias. Ond nawn ni dorri yna mas. Well, probably. Ond, fi methu mynd i'r home game. A fi methu mynd i'r away game, cos mae'n Barcelona. A wedyn mae'r final, bydd hwnna'n tough decision, achos os mae Chelsea yn neud yr final, mae'n neud lle hwnna, neu priodas brawd bach fi. So, obviously a final. Tough call. Na. So pwy sydd yn y running am y final then? Chelsea, Barcelona. Chelsea, Barcelona, Arsenal a Leon? Leon? Oh. Leon as in Frank, neu? Yeah. Olympic Lyonnais. Fi'n meddwl. So Lyon. Yeah, Frank. Dwi'n meddwl tan nhw sydd yn chwarae. Diddorol. Daiwr. Don't quote me, ond fi'n meddwl. Very good. Wow, okay. Unrhyw beth arall o ddiddordeb? Na, just yn really joio'r tywydd. A just yn really joio'r diwrnodau hyrach. Good vibes ar hyn o bryd. Just mor dda. Just mynd i'r traeth ar nos Sul, a then gorgeous. Lush. Yn really nice. I know, mae fod yn, so ni'n recordio dydd Iau, a fori di Gwener, mae i fod yn dwym. Sgwrsio. Ond y brof yw, so fi'n byw yn y Bari, a lle dyn ni'n byw yn eitha agos i'r traeth, mae'n just wind tunnel. Oh my god, fi newydd gweld pre-cop massive. Oh my god, okay, fi ddim ofyn pre-cop, ond hwnna'n eitha mawr. Fi ddim chwaith, ond mae hwnna'n fel huge. Chunky. Big boy. Be nawn ni alw e? Colin y Corin. Dewin? I don't know, he was giving me Dewin vibes. Anyway. Ti'n fi cael gweld efo? Na, mae'n fine, let him live. O'n i just mynd i roi fe yn yr al, I was going to let him live, ond ti allan. Where he belongs. Anyway, byw yn y Bari, a so mae'n wastad lawr ar bwys y traeth gwynt.
Fel fi'n teimlo fel fi'n byw mewn wind tunnel. A honestly, mae tŷ Sam weithiau'n siglo. Ydy'n swnllyd? Ydy. So fi'n meddwl mae'na falle like, tail yn loose ar y to. Achos mae ochr yr ystafell gwely trwy'r nos fel... A fi just fel, oh my god. Un dydd. Byddwn ni'n exposed. Wyt ti'n hoffi'r traeth? Wel, basically fi fel tyfu fyny ar traeth. Ie, ond fi jyst rhywbeth sy'n methu dychmygu ti ar y traeth. Na, dyna hoff fel ffordd o gwyliau fi yw fynd trwy'r ar draeth. Ie, nes i byw yn... As you peg, does the city break kind of gal? Na, as in, fi yn licio city break, ond fel fi fel person, mae'n well gen i byw fel mas yn y wlad. So, o'n i'n byw yn Monknash, obviously the best beach in the world, yn Monknash. Dim o ran fel y traeth y hun, it's not gold sands and twa, ond o ran y views, fel chi'n mynd trwy coedwig. Ie, mae yn hyfryd. Mae'n hyfryd. Yeah, excuse me. Na, mae yn hyfryd. Sorry, I just thought that my dead gran's bench is there, so watch it to him, please. Oh, na, fi'n siŵr bod y traeth ar bench yn hyfryd, ond just pan wedys ti the best beach in the world, o'n i'n meddwl, okay. Na, o ran traeth i hongio mas ar, na, ond the journey's nice. The destination not so much. The sentimentality sy'n gyda ti. Yeah, the Plough. Lovely place. The Plough. Be fi wedi bod yn neud pethau efnos drath. Fi really methu cofio, achos fi heb neud lot, really. Gwaith, usual. A just chill out. Ond fi wedi bod mas yn yr ardd yn neud stuff. Wyt ti? Yeah. Just yn fel prwnio. Fi si digo lan yr holl ffrynt. A fi wedi planhigion yn un ochr, a wedyn yr ochr all yw'r fel recycle bin areas fi roi fel. Oh my god, fi wedi sylwi yn dod mewn i ti. Ti di roi'r fabric lawr i roi chippings mlaen, ti byth i roi chippings mlaen. Cywir, sorry, textbook fi. Why? Cos... Ti'n mwyn i fi wneud e? Like, that's my ideal day. Fi just ddim di nôl nhw eto. Pam, mae gen ti fan. Yeah, well, I'm good point. Just do it, innit? Mae'r y Cwpan ddrws blaen is your first entry pob diwrnod mewn i ti. Yeah, exactly. So why give anyone the impression bod I'm mynd i fod yn fwy organised nag yw e? Ond mae'n rhoi, rhyw fath o calmness hi. Mae'n pethau fel o fewn llyfrau fel Feng Shui? Feng Shui? Feng Shui! Feng Shui? Feng Shui? Feng Shui. A mae fel entrance hallway chi, os mae yna clutter neu rhywbeth yna fe, mae'n meddwl rhywbeth fel, you're going to have a cluttered day, so mae'n chi gadw'r hallway yn glir, etc. O, fi'n meddwl, fi ddim yn gwrs yw Rachel fel hollol, tymod, dim credu yn stwff ond tymod yn subscribe oedd y fe ac yn darllen y llyfrau ac yn trio action yn nhw. Ond os bydde fe'n cael fi i fod yn fwy trefnus, bydde hi yn. Anything, fi'n rhyw fath. Ti'n gwybod sy'n really bother hi? Bydde hi ddim yn dweud bod e'n really bother hi. Ond mae hi'n dweud, how long is the surfboard going to be in the hall? And he felt, well, the surfboard's been in the hall since I got it. Like, that's my favourite. I do the same. And he felt, well... I think Sam could relate. Forever? Yeah. Like, so fi wedi bod yn trio meddwl... Byswn ni'n dweud rhywbeth fel, my way of being, it would be like, oh, ti'n moyn i fi just symud hwn lawr llaw? Neu ti'n moyn i fi just rhoi hwn yn hwn? Mae hi fel yn trio bargeini. Ond i fel, well, ble mae'n mynd i fynd? Ys gen i ddim garage. Dyw'r shed ddim yn ddigon tal. Lle ma fe then? Lawr stawr? That's the thing, mae fe tu ôl y drws. So ti dim ond really gweld os ti byw yma? Yeah. As she basically does. Yeah. Oh, you keep your surfboard out, babe. Na, mae eisiau fi roi fel dan y soffa. Beth mae'n ei ffitio dan y soffa? Bydde probably yn, cos mae'n flat ac yn hir yn e. Ond, beth yw hi ddim yn deall yw, mae'r surfboard yn cuddio lot o shit tu ôl iddo fe. So mae'n mwy o shit tu ôl. So mae angen ffeindio cartref ar gyfer y shit. Y shit hefyd. Yeah. I see that. Pan ti'n ffeindio, nook, lle mae pethau'n gallu mynd i marw. Oedd yn ti Sam, o'n i arfer cael yr un ti a Sam, new build, a mae yna yn y stafell sbar, mae yna fel, ni'n galw yn hump. Mae fe basically yn cuddio top y star, basically. Fel bulkhead. A, like, literally, fi'n cofio pan nes I yn gyntaf symud mewn i'r un ti, o'n i jyst yn chwilio am fel tips a ideas o be i wneud gyda'r ugly hump yma. Mae fe mor ugly. Mae'n fi'n cwpwrdd. So ni'n edrych ar fel cypyrdda, ond mae fe siâp mor odd. But I was obviously custom built, a mae fe'n really ddwfn, so be bynnag chi'n rhoi yna fe, bys fe'n bach yn annoying, trio cael pethau mas, etc.
So it becomes like a dumping ground, really, just pethau. Ond fi di dechrau rhoi, I've got a man who makes shelves allan o scaffold boards. Fi di mynd i fe pob, nes I check o Facebook Marketplace messages fi di literally message fe pob blwyddyn, am y 2 neu 4 blwyddyn diwetha yn gofyn am gwahanol cuts. Okay, I'm going to bring you up on something fan hyn. A bydd unrhyw un, cos ti wedi dweud ar y pod, so bydd unrhyw un sydd yn gwrando yn ffyddlon yn gwybod, o ti ddim yn that keen ar scaffolding board shelves fi, reit fan'na. Na, scaffold boards, lovely, y metal. A os ti'n fan ffyddlon ac wedi clywed y bennod yna, ti'n gallu clywed yn llais fi yn dweud metal. Love the scaffold boards. O be bydde ti'n... Wel, mae metal, obviously, ti angen cael metal. No, ond fel floating shelves. Oh, God, well, dwi'n ddim yn dal digon o bwysau o beth fi angen e, so... What's that? Yeah, my God, mae pob un sy'n gen I yn floating shelf ac yn dal all of the above. O, na, fi'n often, mae'n dal pethau fel gitar. Yeah. Precious. Mae dy fi gitar ar y wal, mae'n un o'r just yr things yna. Be di enw nhw fel? Hanger. Yeah. You know the one. A hanger. Fi'n struggle efo geiriau fi heddi. Sorry, record a podcast on the day I can't talk. Mae'n okay. Who thought of doing that? Mae'n okay. Ond yeah, dyna basically oedd pefnos fi. Neud bach o DIY. Okay. Yeah. Well, fi heb update ti hefyd, sy'n anghofio am hwn, a fi'n mynd heno. Be? Fi'n dechrau carpentry course fi. It's official. O'n I bron ddim mynd, and I forced myself, and I loved every minute of it. I'm loving this, achos fi'n teimlo fel bod hwn yn, like, definitely rhywbeth bydde fi'n neud. A fi'n really excited I glywed bod yn rhywbeth bydde ti'n neud hefyd. Bysa ti yn caru fe. Like, honestly. Be mae e? Well, yn y Bari, ond hefyd, ti'n be, nath 9 person ddim troi lan. I know, so fi bach fel, if this space is going. Okay. Check up pwy sydd ddim yn troi lan bob tro. Yeah, I forward to know. I'd be like, oh, hi, are you? Yes, I am. Yes, I am Dave. I was in the one day that the Dave does turn up. Man, Dave in a class. No, Dave yw'r athro, sorry. Of course he is. Of course he is. And nath e neud a classic fel male teacher not wanting to offend the women who've clearly chosen to do quite a male-dominated industry, hobby. Oedd e fel, if you can gather around here, guys, and when I say guys, I mean all of you, not just, only fel, oh, Dave, it's fine, babe, it's fine. Ond, dosbarth gynta, nath ni literally dysgu just sut I saw, which I obviously can do already, ond ddim mewn llinell sleuth, apparently. Oh, a nawr ti'n gwybod. Nawr fi'n gallu, a nath ni dechrau creu fel gwahanol, fel door joints a pethau fel na, so excited. Beth nath hala ti ddechrau neud hwn yn y lle cyntaf? Wel, fi'n licio neud DIY anyway, a fi moyn gallu fel neud cwpl o dan y stage, neu neud built-in wardrobes for hyn, heb gorfod fel talu rhywun I neud e. So ni fel, that seems quite like, don't get me wrong, so I'm on fucking fel adeiladu, I don't know. Tiny home. Complex, yeah. Literally want the basics. A dyna beth yw e. Ti'n gwybod be? I believe in you, achos... Oh, diolch. Do you know what I love? Mae TikTok a YouTube a popeth ar y funud yn llawn empowered women yn neud yr holl stwff DIY yma'n tŷ nhw. Achos... Beth? Sorry, I just need to break it to you. When you say TikTok slam, that's your algorithm. That is your algorithm. Dim just achos mae menywod suddenly yn empowered I wneud. Mae loads, fel 90% o'r population nawr yn fel, na. Fi fel, mae TikTok yn llawn hot lesbians yn neud DIY. Sy'n licio pêl-droed. Na gyd ti ar TikTok. Na gyd ti ar TikTok tea. Oh, funny. Well, fi'n meddwl, fi'n really excited I weld beth ti'n neud. Yeah, fi hefyd yn really excited I ofyn am dy help di gyda'r stwff. Oh, yeah. Pan fi angen. I will be there. Apparently, we're working up towards creu clo ar drws. So gallu ffitio. Oh. Yeah, cload ar drws. Oh, cool. Great. That's the end goal? Well, nah, I think that's one of the projects. Oh, okay. Fi'n mynd I gael diploma. Oedi? Ydw. Crazy. So mae'n 10 wythnos, which is not that long, I suppose. On, yeah. Fi'n impressed o hwn. Commitment. It's 3 hours pob wythnos, though, so erbyn 30 hours by the end. Wyt ti'n neud y 2 waith yr wythnos neu ti'n mynd am 2 awr? Mynd am 2 awr. Well, I'm not on hir. Mae ddim yn teimlo'n hyd. When you're sawing away at that wood. When you're having fun. When you're having a great time with Dave. Oh, fi'n ffeindio yn really sweet bod ti'n dod nôl ar ôl neud 2 awr o waith coed yn dod draw am honey, I'm home. Literally. Food dinner on the table. Literally, a nath I cymryd llun o fi gyda fel woodwork fi, which is
dear listener, literally darn o bren gyda saw cut on about. That was it. And I was like, look how proud. Wel, mae hwnna'n hyfryd. Ie, yeah, diolch. Fi'n excited i weld beth sy'n digwydd yn y dyfodol. Gobeithio na i ddim chop off braich fi'n un rhywbeth. Wel, os ti yn, bydd Dave yna Bydd. i helpu. Cool, Dave. Ti'n gwybod sut fi wedi bod yn siarad am misoedd am sut fi angen shape up? Blynyddoedd, ie. Yeah. Blynyddoedd. Honestly, probably, yeah. Fi'n hoffi marfer corff. Na, fi ddim yn. Fi'n hoffi neu chwaraeon. Yeah. Social aspects o... Yeah. Fi'n ddim yn hoffi teimlo fel bod fi'n, I don't know, just yn neud ymarfer corff mwyn neud ymarfer corff. Fi angen distracto fi hun. Ond, fi di motivato fi hun, fi di join o gym. Great. A fi'n cytuno efo ti, though. Os fi ar treadmill, I want to kill myself. Mae fe'n the worst thing, mor boring, casaya. Dyna pan mae strength training yn well, because it's like a minute of hard work, a wedyn just chill on your phone for a bit. A minute of hard work. Pan fi ar treadmill, fi gorau chwarae Sudoku neu rhywbeth i distract fy hun, because I hate it. Okay, mae hwnna'n wild. Sut ti'n neud Sudoku pan ti ar treadmill? Quite easily. Wyt ti'n cerdded ar y treadmill? Na, jogs. Dal ymlaen. Ac ar y... Be bynnag yw hwn, skiage neu rhywbeth. Stepper, fave. Carry on, sut oedd e then? Wel, y peth so good. Fi'n really just... Fi jyst ti atgoffa fi o hwn. Tro nesaf fi'n mynd, na, fi eisiau mynd. Achos, fi'n gwybod ti'n dweud just wneud weights, ond fi actually wedi bod yn trio wneud bach o bopeth. So fi yn wneud cardio. Fi just eisiau fel... Rhywbeth i dechrau... Ti'n bach mwy energetic a stuff. A hefyd, a bod yn hollol honest, bob tro fi'n redeg gyda Rach, a yn ymwedig os fi'n mynd gyda hi un o run club sy'n so mae hi'n redeg queer run club yn Bristol. A fi just, obviously, mae pawb sy'n mynd fyna achos bod nhw'n hoffi rhedeg. Fi yna achos bod fi'n hoffi girlfriend fi. Fi ddim yn hoffi rhedeg. Fi ddim yn. Fi'n fel, dim ond yn neud mwyn... Bod yn good girlfriend. But really, yeah. A nes i ffordd fy hun i wneud hanner marathon few years ago, achos o'n i'n teimlo'n ddim yn great. Yeah. So, and nes i wneud just cyn 30th few, which is the classic thing. Turn 30. Yeah, exactly. That's a marathon, yeah. Half. Slowly. Very much a half marathon. Very, very slowly. Ond fi eisiau just gallu teimlo bach yn well. Fi ddim eisiau peidio wneud hwn gyda Rach, achos mae fe dim ond yn sporadic. A mae fe'n fel nice peth i chi'ch ddwy cael hefyd fel bonding. Mae hi'n neud lot o bethau i fi, bydde hi ddim yn neud os bydde hi ddim yn abo fi. Mae'n literally'n trio dysgu Cymraeg. Mae'n trio dysgu iaith. The least you could do i just really anodd. Cerdded yn gyflym am 20 minutes. Wel na, maen nhw yn rhedeg, maen nhw really yn rhedeg, fi'n meddwl. So, nes i wneud hanner awr o interval training. Nice. Ar y treadmill. A nes i really joio fe. O, da fe? Nes i actually really joio. Wel, nes i really joio bod fi wedi wneud e. Wneud e, yeah. A dyna'r thing. Mae fe'n, beth yw'r gair? It's something like fulfilling prophecy, neu... Self-fulfilling prophecy. Yeah, self-fulfilling prophecy. Unwaith ti dechrau gweld results hefyd, mae'n neud i ti teimlo'n well, and so you're like, oh, well, because I've gone to the gym, this has happened, and so I'll keep going. Yeah. Nath hwnna ddigwydd i fi, chos nes i ddim ond dechrau mynd i'r gym fel just 2 flynedd yn ôl, a o'n i ddim yn out of shape o ran fel, o'n i ddim yn edrych out of shape neu unrhyw beth, ond oedd health fi, I've never been a sporty girl, yn casau pi, yn casaya. Oh, really? Yeah, really yn. Ond o'n i fel, fi dechrau ddim yn teimlo'n dda amdan sut fi'n edrych, a so gaf fi trio wneud e. Ac i ddechrau, I didn't know what the hell I was doing in the gym. Tan bod fi wedi cael PT, nath ddysgu fi sut i ddefnyddio'r machines gyd, a wedyn, slowly but surely, o'n i'n dechrau teimlo loads gwell amdano fi hun, a nawr fi fel, it's part of my routine. Yeah. Fi fel y gwrthwyneb, because fi wastad i bod yn eitha sporty. Fi wastad i wneud chwaraeon yn tyfu lan. O'n i'n neud fel bob chwaraeon yn tyfu lan hefyd. Ac yn coleg, o'n i dal yn neud chwaraeon, which is plan fi'n meddwl, mae lot o bobl yn stopi. Sort of oed o'n chweched coleg. Ond oedd dyn ni, oedd yn clas, oedd athrawes a oedd gorff ni yn ysgol, Catrin Edwards, hi oedd captain rugby Cymru ar y pryd. So oedd e'n fel, oedd yn awesome. A oedd ni'n cael wneud, fel tag rugby o'n i'n neud, ond oedd tîm ni'n fel, Dydyn ni ennill dros Gymru fel cwpl o weithio stuff. Oedd a lot o bobl really sporty yn blwyddyn fi. Ond wedyn ar ryw bwynt, a fi ddim yn siŵr exactly pryd, fi wedi sort of stopi wneud gymaint. A hyd yn oed ar ôl coleg, ni'n chwarae rygbi, wedyn
pan o'n i'n byw yn Barcelona, o'n i'n chwarae pêl-droed. A wedyn... Ti'n meddwl, mae fe bach, mae bywyd jyst yn mynd mor brysur. A sa'n gwybod os yw pryd nath e ddigwydd bod ni jyst yn derbyn fel cymaint o bethau constantly. Efe rhywbeth i wneud gyda Covid fel? Fi'n trio meddwl pre-Covid o'n i mor brysur? Neu efe just ers Covid, chi mor grateful jyst i cael pethau i wneud, just say yes to everything, a wedyn, sa'n gwybod beth yw e? Ie, falle. Ond fi yn teimlo fy hun yn fel fwy brysur na fi byth di bod, even though I haven't taken anything new on. Fi'n meddwl definitely gyda Covid a dechrau gweithio gatre tyma bach. Fi ddim yn neud y loads, cos fi ddim yn... Na. It's not really for me. Yeah. Ond fi'n meddwl... Fi mewn swydd beth ti ddim yn symud lot, ond os ti'n gweithio o gartref, ond i bai bod ti'n neud ymdrech, ti'n mynd symud o gwbl. Na. Ti'n mynd i'n gwybod gael y tŷ. Na. So, ti'n gwybod, dyw e ddim yn rhywbeth sy'n just yn mynd i ddigwydd, a ti'n gorfod neud y dy hun. Yeah. So, fi'n neud hwn fel bach o kickstart. Yeah. A fi ddim yn teimlo'n gret am fi hun ar y funud. Na. A bod yn honest hefyd, complete disclosure, pan fi'n gweld fel fideos ni a stuff, weithio fi ddim yn teimlo fel that. Really? Yeah, that hyderus. Fi'n meddwl, fi wedi sort of derbyn bod... O'n i'n really fach pan o'n i'n iau. A oedd e ddim yn achos o'n rhyw ymdrech, oedd e just dyna sort of... Dyna sort of fel body type really brysur, a o'n i'n really fel... O'n i'n eitha active, a dyna oedd just fel o'n i. Lifestyle chi, Yeah. And mae rhan ohono fe, fi'n 32, fi ddim fod i gael yr un corff as dy fi pan o'n i'n 16, 20, 24, 26, whatever. A fi'n meddwl oedd hwnna sort of really coincido gyda Covid a lockdown a popeth. Ble, so o'n i'n fel 20, well, the 5 mlynedd yn ôl, right? So, yeah, so o'n i'n 27. Yeah. A mae hwnna'n amser really naturiol. Fi'n meddwl i sort of late 20s, early 30s, i dy gorff di newid. Yeah. So, fi'n meddwl, fi ddim angen iddo fe fod fel oedd e. It's not gonna be. Na. Ond fi just eisiau teimlo'n well yn fy hun. Yeah. Fi yn obviously hefyd eisiau teimlo fel bod fi'n edrych bach yn well. Yeah. Ond dim mainly dyna beth yw effaith. Na, mae hwnna just yn fel happy side effect o just neud rhywbeth i dy mental health yn y lle gynta. Yeah. So mae'n definitely twofold. Mae'n definitely fi eisiau teimlo'n well, ond hefyd, os fi'n bod yn completely shallow, mae priodas brawf fi mewn cwpl o fisoedd. Oh my god, be shallow. Teimlo a edrych yn well o gyfer hwnna. Yeah, literally, fel fi, even minor social events, fi fel, okay, this is not a healthy habit to promote. Ond fi angen fel shape o lan just hyd yn oed ar gyfer hwnna, which is like silly, because it's like no one will notice or care. Na. Ond mae e mwy... That's internalised. Yeah, mae'n anodd, cos ni just yn conditioned i feddwl fel na. Yeah. A ar un llaw, ti'n modd, well, na, does dim ots, ond fi eisiau teimlo'n well. Fi eisiau teimlo'n iachach hefyd. Exactly. So... Well, one day, os ti lan I fe, awn ni efo i'r gym efo gilydd. Totally down for it. Okay, class. Yeah. Oh, brutal. Fi'n mynd i wneud brutal workout. Okay, fi ddim yn mynd i gyda ti, ond byddai fel, go, you go, Gil. You go, yeah, support me. You go, Glenn Coco. Fi ddim fel arfer yn gwrando ar Call Her Daddy. Fi weithiau yn, dyw e ddim yn rhywbeth sydd yn fel habitual listening i fi, ond os mae rhywun fi fel, dysdyn nhw i ddweud, then... Fi'n meddwl nes i wrando ar tiny bit o bit Miley Cyrus unwaith, ond just ddim yn fy ffordd i... O'n i ddim yn joio'r ffordd mae hi'n cyfweld y pobl, basically. Oh, okay, fair enough. Ond fel ti, nes i weld enw Chappell Roan i fel, okay, fi ddim really wedi gweld lot ohonno hi'n siarad. Na. Just bits pob un o hyn yn y press. Bydde fe'n ddiddorol i weld sut mae sort of y persona yma, achos, ti'n modd, dim Chappell Roan yw hi... Na, Kayleigh. She's Kayleigh. Yeah. So beth yw'r gwahaniaeth? Dwi'n meddwl bod hi'n cydnabod bod hwnna yn rhywbeth o persona, fel Lady Gaga. Yeah. Ond, faint o hwnna sydd yn... Nes ti rand ar y podlediad? Fi jyst i gweld bits ohono fe, y bits sydd wedi dod lan ar fy algorithm. Okay. Controversial bits. Yeah, so fi wedi gwrando ar rhan fwyaf ohono fe, nath ni just diweddu lan yn mynd mewn i Tesco ar rhyw bwynt a ddim roi yn ôl mlaen. Yeah. A oedd yn really, I don't know, fi ddim yn judge o hi fel person Kayleigh ar be nath hi ddweud, achos mae pawb jyst yn byw mewn perspectives ei hun, a so mae perspectives nath hi rannu yn literally just from her life, so ti'n methu beirniadu unrhyw un ar hwnna. Ond oedd e jyst yn,
o'n i teimlo bach fel she was trying to be a certain type of person achos oedd hi mewn stafell gyda rhywun fel Alex. Right. So... A Alex I fi yn dod ar draws fel rhywun that was kind of like the bitchy girl in school. Oh. A bod Chappell Roan, Kayleigh yn rhywun gath ei bwlio yn ysgol, and she was very much not that person, and so like that level of fel, mae'r power dynamic rhwng y ddwy ohonyn nhw wedi wneud I hi teimlo fel bod hi gorfod siarad mewn rhyw ffordd. Sa'n nabod hi digon dda o bod os hwnna yw literally her neu ddim, ond y perception sy'n genio o hi, completely based on the music she writes, oedd e jyst yn ddim yn teimlo fel bod hi fel person, Kayleigh, a'r cerddoriaeth mae Chappell Roan yn creu yn matcho lan. When they should. Okay, fi eisiau, achos bod fi ddim di gwrando arno fe, fi eisiau ti eglur o pa bits ohono fe yw'r bits yma ti'n sôn amdano. Yeah, so mae'na bit pan mae hi'n sôn am ffrindiau hi'n cael teulu ac ati. Fi'n gofod am y bit yma. So mae hi'n sôn am hwnna, a wedyn mae Alex, yr host, yn gofyn, wyt ti beth eisiau priodi neu cael plant? A mae hi'n dweud, wel, mae ffrindiau fi I gyd sydd gyda plant yr oedran hon, sa'n cofio'r complete gair, ond miserable? Yn miserable. Really unhappy. Fel, nhw'n, fel, bod nhw'n fel awful, essentially. She wedi achosi outrage. Ond, yn gynta, falle bod nhw am hwnna'n y gwir, and so it's not anyone's right to be outraged if that's the truth. I kind of hope bod ffrindiau hi dal yn ffrindiau hi ar ôl hwnna after she like broadcast internationally bod nhw gyd yn really... Imagine bod yn kids nhw yn tyfu fyny ac yn gwrando nôl ar fel Auntie Kayleigh yn dweud bod mam fi'n anhapus. Mae'n gymleth achos ar un llaw, harsh. Ti'n meddwl just dweud bod pob, ti'n who really are you to say? Ond i'n bod nhw wedi explicitly dweud yn union hwnna. A please, rhanna hwn gyda'r byd. A hefyd dim nuance, dim fel... Maen nhw wedi blino, ond maen nhw'n just blanket. Mae'n adegau really... Achos o safbwynt fi'n gweld os ffrindiau fi... Mae'n anodd. Fi ddim eisiau gwneud fe o hyn. No, mae'n anodd. I think it doesn't take any sort of huge insight I dweud bod na bod yn riant yn anodd. Mae bod yn fam, fi'n meddwl yn gallu bod yn really anodd, achos mae'n gymaint o bwysau cymdeithasol. Gymaint o sydd fel pwysau I ofalu ar ôl plentyn yma sy'n just I dod mewn I dy fywyd di. Ti'n gallu cymryd fel just gymaint mlaen o disgwyliadau pawb a phopeth. A disgwyliadau dy hun achos ti'n cael dy fel conditioner trwy bywyd I fod fel I will be a mother, my duty to the world is to become a mother kind of thing. Ac I fod yn mam da, whatever that means. Fel. Cos y backlash fi wedi gweld ar-lein yw hanner pobl yn dweud, oh my God, how dare you say that? You don't know anything about what it's like. It's the most wonderful thing in the world. A hanner pobl yn mynd, well, actually no, mae yna adegau. Pan mae fe yn, really anodd. Mae yna adegau, pan mae fe'n actually yn awful. Ond dyna'r thing, mae yna loads o nuance, ond... Social media, fan iddo. Ond ydy hi yn y foment yna mynd I bod fel, all my friends are unhappy, but let me talk about all the nuances of parenthood. Na, because that's not what the podcast is about. Na, dyw hi hefyd ddim yn gwybod. Na. O reidrwydd. Na, mae hi just yn siarad o absolute perspective hi, o falle oedd ffrindiau hi, just fel, I'm so, like, miserable at the moment, cool, soundbite, done, fel, mae fe just yn, oedd e just yn weird, a just trai pethau oedd hi'n dweud, fi literally ddim yn cofio gair y mair y pethau mae hi wedi dweud, ond oedd e just yn fel, oedd yna rhai o degau lle o'n I fel, yn cringe o tyma bach fel, hefyd, just my own personal thing, oedd hi'n gadael loads o gaps rhwng ateb, ac yn I fel, ydy signal fi di mynd? Beth sy'n digwydd? Fi'n cymryd ages I feddwl. She's not media trained, and like, fair play to her. Ond falle dyle hi fod. Falle dyle hi fod, cos mae job hi. But then, should it be her job if she just wants to write music and release music? Ond, mae hwnna'n argument ei hun. Ond, os ti ddim eisiau unrhyw fath o media training, a falle bod hwnna yn neud ti'n mwy authentic y stuff, ond os ti'n mynd I fynd ar un o podcast mwy ar byd, I ddweud rhywbeth eitha controversial, rhywbeth ti'n gwybod sydd ddim mynd I fod yn controversial, then ti'n gwybod mae fe'n mynd I gael backlash. Maybe she doesn't care. Maybe mae hi'n mynd, oh God, dyle fi ddim wedi gweud hwnna, maybe I just got carried away. Who knows? The thing is, fi'n meddwl fel, maybe she shouldn't care,
Ond mae hi wedi dweud rhywbeth am pobl sy'n agos i hi yn bywyd hi sydd yn eitha, interesting. I gymaint o bobl. I gymaint o bobl. Fi jyst yn meddwl bod o'n weird match o podcast i roi hi ar hwnna. Surely mae'n podcast eraill allai hi fynd a more sympathetic to her. I know, mae'n mutually beneficial yn dyw e. It's one of the biggest podcasts in the world and she's one of the biggest artists in the world ar hyn o bryd. So, ar bapur, it's a win-win. A beth sydd wedi digwydd yw, ni wedi benni lan yn siarad am Chappell Roan a call her daddy. A mae loads o bobl eraill yn siarad am Chappell Roan a call her daddy. It worked. So, ar un llaw, ti'n meddwl, did they even need, does she need to do that to get the publicity? Wel, falle ddim, a falle dim dyna pam mae hi wedi neud e, ond, she got it. A mae wedi gweithio. Mae wedi gweithio. Either way. Ti'n gwybod fi'n queen o reality telly? Fi'n caru reality telly. Ydw, fi'n gwybod hwnna. Ma Celebrity Big Brother nôl wrthos nesa. Celebrity version yma. O'n i'n clywed rhyw rumours bod Big Brother nôl, ni fi ddim di really talu gormod o sylw am beth yn union yw e. Yeah, okay. So it does what it says on the tin. Big Brother on celebs yn mewn, okay? Fi'n gwybod hwnna. Oh. Beth dan carag. I know what Celebrity Big Brother is. So ni'n fel, ti really ddim? Ni'n fel, I'll take it right back to basics, babe. Ti'n fel fi'n mynd trwy'r format, neu? Celebrity Pointless. Maen nhw'n chwarae Pointless, ond maen nhw'n celebrities. Actually, nhw'n galw hwnna'n Pointless Celebs, which is... That's clever. Pointless Celebrities. Celebs. Oh yeah, because they are typically Z-listers, mae gen nhw. Pa i dweud hwnna? Ti'n gwybod? Pwy? O na, ond nhw ddim aros... Ond nhw'n celeb version? Pwy? Leila Nafabi a Priya Hall. Oedden nhw? Yeah. Oh. Anyway, is you. Na i ffynd, na dig on am as, a gwylio. Gas o pwy sy'n line-up, eleni, UK. Pwy? Jojo Siwa. Oh, fi methu neud e. Fi ddim yn excited about ti'n dweud roedd yn mynd i fod yn Jojo. You ain't got to buy nothing, it's not what I want. Is that the song ti'n dewis ar gyfer Jojo? Get out! I didn't cael canu ar hwnna. Nah, but that was only like a few seconds. It's fine. I don't think Jojo Siwa's listening i fod yn fel copyright. Well, it's not Jojo Siwa. It's Jojo. Company. Oh yeah, nah, sorry, you know what I mean. Carry Jojo. Anyway, nôl i'r actual main event fan hyn, Jojo Siwa. Na ti controversial figure arall. Fi methu aros. It's going to be iconic. I hope bod hi ddim yn fel un o'r celebs mawr yn amr wedi rhoi mewn, ond mae fel a contract stipulation yn dweud bod hi ddim yn gofod bil mewn ond fel wythnos fel Sharon Osbourne llynedd. Oh. I'll be fuming, because no doubt mae hi'n cael fel millions of pounds of a fee. Falle ddim millions, that's dramatic. Hundreds of thousands. Dyw'r celebrity version ddim fel arfer mor hir ar un werin bobl. Werin bobl, ie. Dwi ddim angen fel stuff of a mas gormod. Jojo Siwa, fi'n meddwl yn barod wedi bod ar bach o siwrna. Oni? Achos mae hi nawr yn mynd mas gyda... Mi'n cofio enw hi, ond yw artist, I think, queer... well, obviously queer. Well, queer artist Australian. Fi'n gwybod sut nhw'n identifio. Ond, merch. A mae pethau wel bach mwy calm. Mae hi, just dim lot o... Mae hi dal yn trio fel... Mae hi dal yn neud, pan mae hi'n rhyddhau ca newydd, weird dance iddo fe, because of the headbutting one, mae hi'n gwybod y formula nawr. So mae fel, okay, i hwn fynd yn viral, mae rhaid fi creu dance sydd yn neud fi edrych yn weird. So, honestly, more full unrhyw un sydd yn fel, oh, Jojo Siwa is like a cringe. Achos mae hi'n neud e ar pwrpas. She knows she's doing it. Mae hi wedi bod yn neud hwn am, ers ni'n babi, basically. Yeah. The dance moms. Ond fi a Sam, bys unrhyw un sydd gyda fel Annie fel Anwes, they'd understand this. Mae gen ti fel 60,000 o nicknames i anifeiliaid chi. Sure. So, enw cath ni yw Rosie. Yeah. We'll call her Rosalita, we'll call her Rosie Roo, we'll call her Rosie Chonks. So, un newydd fi, Ro Siwa. Okay, that's actually good. O'n i fel, ble mae hwn yn mynd, what does it have to do with Jojo Siwa? With you. Ro Siwa, a fi yn mynd i fod ar y sofa yn gwylio Jojo Siwa gyda Ro Siwa. Oh, hwnna'n actually cute. Falle na i fel, ti'n mae Jojo Siwa nawr gyda fel enfys yn gwallt ti? Turns out oedd e'n wig. Shut up. Na, nawr. Yeah. Mae fe'n wig, even gyda gwallt byr. So ar un ochr mae fel pride flag, a ochr all mae'n trans pride flag, right? Mae fe'n wig. Yeah.
Apparently. Wel, o'n i'n mynd i wneud hwnna i row. Gyda'r shaved ochr. Na ddim siafod, that's a bit torturous. Ie, na paid siafod gan. Na, beth hwnna'n really weird. Yeah. A hefyd, mae gen hi bach o PTSD o rhywbeth, I don't know what. So mae Sam yn licio dweud she's seen the choppers, achos mae hi dechrau fel... Gweld, unwaith, nes i cerdded just heibio hi, a nath i mynd, and hi fel, I'm literally walking past you. Mae rhywbeth to digwydd hi in past life. Oh, well, in maybe this life, yeah, achos gathon ni ddim hi, well, nath Sam ddim cael ei tan i fel 6 years old, so... Oh, mae probably rhywbeth di digwydd. I know. So, lot mewn common gyda Rosie a Jojo Siwa. Sure. So, ni'n gwybod pwy sy'n mynd mewn gyda Jojo? Yeah, fi wedi gweld y line-up, ond fi methu cofio los o'n nhw, surprise, surprise. Okay. Doesn't bode well. Pwy yw drag queen yna? Danny Beard? Yeah. Oh, maen nhw'n amazing. Yeah. Mae'n rhywun o... Oh, David Platt o Corrie. Makes David sense. Platt. Wedi gadael cori, dwi'n meddwl. Yn ddiweddar. I think... Interesting. A ti wedi gwneud o lan? Nah, that checks out. Cos bys fe methu wneud Corrie os dda'r byd. Wel, bydde, os mae fe jyst i fel gadael yn tyn bach rhywun beth. Oh, yeah. Killed off for a few weeks, typically. Mae yna rhywun o EastEnders, methu cofio pwy. Mae hwn yn high quality. Really I know. Rhywun o Tawi. Well, yeah, I could have guessed that. Chris Hughes. Rhywun o Corrie, rhywun o EastEnders a rhywun o Tawi. Yeah, I believe you. Hefyd, yr un yma, Chris Hughes o Love Island. Oh, oedd e'n ffarmio yn doedd? Na. Yeah. Oedd e? Yr un nath mynd mas gyda What's Her Face sydd yn massive nawr, Olivia Atwood. Yeah. Oedd e'n ffarmio? Dwi'n meddwl siwr bod e'n ffarmio. Mae un arall sy'n fwy enwog yn ffarmio, Will. Will, the farmer. Ond fi'n eitha siwr. He gives farmer, because then, yeah. YFC vibes. Olympian, yeah. Mae yna Olympian a fel actor, ond, yeah, dim huge names I fi yn bersonol. Heb lan Jojo Siwa. Ond, yeah, Jojo Siwa really ticked my box. Oh. Yes, fi'n edrych mlaen. Na i ddod â fel rhyw fath o bi-weekly update I chi. Bi-weekly update. I'm gay, so wrong. Not funny at all. Well, don't mislabel me. Don't mislabel me. I wouldn't. Deal. Oedd e just yn pun. Oedd e just yn shit pun. A fydde ti yn mynd i weld Jojo Siwa mewn cyngerdd? Na. Okay. Sorry, end of answer. Fi jyst yn gwybod pwy yw cynulleidfa fa hi yn wlad yma. Calm as a bitch. Ydy dal yn pobl ifanc? When I say pobl ifanc, I mean like 10-year-olds. Fi ddim yn gwybod. Cos oedd pobl fel plant arfer bod yn obsessed gyda hi pan oedd hi dal yn blentyn, technically. So faint oed yw hi? Fel early 20s? Early 20s. Okay, so falle pobl oedran hi? Na. Ti'n gallu dychmygu 20, like 22, 23 years yn mynd i weld Jojo Siwa? Falle for a laugh. For a laugh, the gays. Fi'n meddwl mae'r gays yn for a laugh I hi. Ond typically, bys ni dweud, pobl really ifanc, bys yn gwylio hi. Constantly. A nawr fi. Wel, pob hwyl Jojo. Pob hwyl, Ti'n mynd i bleidleisio iddi aros mewn? Well, see how she, be yw vibes hi, cos falle bod hi'n actually an arsehole, so... Right, mae dy fi hunch bod hi actually mynd i fod yn delight. Probably. I think it's going to be a redemption arc. Oh, na, fi'n meddwl mae hi'n mynd i wneud i fi cringe, although, and I'm just like, please. Fi'n meddwl bydd hi'n cringe, ond fi'n meddwl bydd hi'n neis. Bydd hi'n neis, yeah. That's fine, you can be nice and cringe, yeah. Yeah. Na ni. Na ni. Pob hwyl. Pob luck, babe. Pob luck, babe. Wyt ti wedi gweld y newyddion heddiw? Na. Am yr Euros, ond ddim Euros eleni. Oh! Na! World Cup? Na. Na. Ti wedi gweld hwnna, ddo? O ti'n on about Euros sy'n dod i'r UK? Fi'n siarad am Euros 2035, cywir, UK. Yeah. O'n i'n gwybod hwnna, ddo? Wel, dim ond heddi ni wedi ffeindio mas o dim ond nhw sydd wedi bido. Na, we knew this ages ago. Na, dim ond nhw sydd wedi bido. Yeah. It's closed. Na, fi'n gwybod, ond nath hwnna ddigwydd ages ago. Na? Yeah. Na, literally heddiw mae'r pennaeth falle o'n i'n gwybod. FIFA wedi dweud. Maybe I... But why would you know? Well, inside circles. Yeah. Mae genuinely, cos fi'n cofio pan oedd y bid yn mynd mewn. Wel, falle oedd neb arall wedi bido ar y pryd, ond falle oedd e ddim yn fel... I swear mae hwn yn old news. Dim e ddim, I swear. Oedd She's a Baller wedi rhoi fel Instagram heddiw. Official news outlet. Well, mae o. Pildroed. Don't slag him off. Oh, na. Always unofficial media welcome. Alternative media, fel maen nhw'n galw nhw.
4 hours ago, UK is set to host... Yeah, ond cer ar Google. Because I swear it's They going to... haven't posted it as, like, new news heddiw am ddim reswm. Checo. Might be doing it for the engagement. Women's Euros. Women's Euros. Yeah. Oh! Fuck me. Sorry, fi'n sôn am y dynion. Absolute spanner. Ond fel, why are you gaslighting me? Sorry. Oh my god, we're having it all. O'n i'n meddwl, na, World Cup o hwnna. FIFA World Cup sy'n dod yma yn 2035. Women's. Euros y dynion. Sorry. I got You the name spanner! wrong. I got the name wrong. Yeah, but it remains. It's not the same thing. So It's it not the remains same that I was thing. correct that the men's Euros are coming to the UK, already announced ages ago. Yeah. And then the World Cup, yeah, you Okay, heard so we were about both earlier. half wrong. Well, Would you not concede that we were both half I wouldn't wrong? concede we were both half wrong. When you felt my announcement heddiw, I'm like a huge women's international tournament coming here in 2025. Nes ti weid on a huge announcement am Euros. Yeah, and like And I nes just ti say weid Euros bit, dod to UK. 2035. Ti fel, yeah, and he fel, nah, that's already announced. Because I you did didn't say women's. men. I did. Women. I did. Roll the tape. Okay, fine, let's concede. Quarter wrong, you were half wrong. You were very wrong, actually. Ti'n mwy wrong na fi. Oh, man, not even wet World Cup. I mean, we won't be in it. Not with that attitude. Right. Okay, fair enough. I got the wrong title. Ond, fi'n meddwl, dyle ti nabod fi yn ddigon da I wybod bod fi never ever in our friendship wedi dod lan gyda conversation am chwaraeon dynion. Fair enough. Not once. You're all for the women. Mewn loads o ffyrdd. Mewn loads of Na things. roi grace I ti fyna. Okay, diolch. Okay, so, blah, blah, blah. The women's world football. World football? Nah, I'm saying it, although I'm trying to say the title. The Women's Football World Cup. I am. Fi'n cael am yn i gyd. Don't Yeah. need to think it's bloody... Na. I don't know, tiddlywinks. Yeah. The Women's Football World Cup. Yeah. Fi'n Dwi'n dweud i ni'n siŵr bod ti'n cael yn gywir. 2035. So 10 mlynedd I ffwrdd. Lle mae fe nesa? A hefyd, pa mor aml ma fe then? That's a random. World Cup. Fi'n moyn gweud bod y World Cup yn Brazil. Oh. A Women's World Cup Trippy nesa yn Brazil. Fi'n meddwl. Yeah. Fi'n meddwl. Fi'n So cofio faint meddwl... oed bydde ti? 42! I'll be 42. Ond, ti'n gwybod be? Dwi ddim di hala fi fynd, oh my god, byddai'n 42. Mae di hala fi fynd. Oh. Ti'n gwybod be? Fair. Okay. O'n i fel, Gyda babies. what if I have kids by then? And Can we come in now? Yeah. That's so cute. But I probably hefyd, to be fair. Erbyn 40. Well, yeah, obviously, ti And ddim they'll be lot iawn na fi. besties. Os ti ddim lot iawn na Na, fi. na. Pa dweud y fel bod e'n crazy? No, I just never Okay, thought of it. I just never thought of it. Pryd, wyt ti'n gwybod fel pa amser o flwyddyn ma nhw, typically? O'n i'n genuinely meddwl bod ti'n mynd, wyt ti'n gwybod Pryd ti'n pa gael amser o babi? flwyddyn ti'n mynd gael babi? I was like, na. Wel, y reswm fi'n gofyn yw, imagine maen nhw'n fel disgyn ar 40th fi. O na, cos bys y 40th fi in 2034. O, ma'n mad. Mae'n gwybod fel afr yn digwydd... Fi'n moyn gweud, mae'n ystod o'r haf laf yn diwedd, ie. Okay. Tua diwedd yr haf, fi'n moyn gweud, ydw i'n rhoi celwydd potential. Nag yw'n swnio'n mad ddo I ddweud fel 2030 rhywbeth. Ydy, mae e. Hwn yw'r peth cyntaf fi wedi meddwl am sydd yn digwydd yn y ddegawd nesaf. Ond It's only 5 years away. Yeah. Fel, as in, I did 1930s, so o'n teimlo mwy naturiol. The 2030s. Yn 5 mlynedd I ffwrdd. Ni'n hanner ffordd. Oh, stop. Disgusting. I know. Well, ddim yn disgusting. It's just time and it's life. And mae heneiddio yn fraint and it's a beautiful thing. See you in 2035. Gobeithio. Fi'n meddwl, erbyn 2035, bod na, dyn ni'r un faint o siawns. Right, meddwl amdano fe fel hyn. Yeah. Pan nath dynion Cymru qualify ar gyfer i'r Euros, a fyddwch chi wedi meddwl pryd ni, beth oedd chances dynion I qualify ar gyfer y World Cup. Cos yna be, fel 6 blwyddyn rhwng y Euros yna nath nhw fynd trwyddi ar World Cup. Was it 2016 nath nhw... Fi'n eitha siŵr. 2016 at the Euros. Yeah, a 2022 with the World Cup. Yeah, so 6 years. So mae'n hollol bosib. So mae'n 10 mlynedd. Mae'n hollol bosib allan nhw fynd I World Cup. Fi'n meddwl, dyw e ddim yn
Dyw e ddim yn amhosib. Na. Dyw e ddim yn amhosib. Maen nhw wedi curo tîmau sydd wedi cyrraedd y World Cup Yeah. yn y qualifiers I gyrraedd y Euros. Yeah. It is not impossible. Yeah. A mae yna lot o dalent ifanc yn dod. Fi'n gwybod mae yna lot o focus ar fel, ti'n modd, Jess Fishlock yn ymddeol, a I get it. What an icon. Ond fi'n meddwl mae'r tîm heb Jess Fishlock just mor gryf. Fi'n meddwl bod nhw'n awesome. Fi'n meddwl bod yr chwaraewyr ifanc sydd yn dod lan nawr, fel, maen nhw mynd i gael addysg pêl-droed a fel hyfforddiant gymaint gwahanol i fel mae'r senior players ni wedi cael erbyn hyn. Maen nhw'n mynd i allu neud e'n broffesiynol, which o'n nhw ddim yn gallu pan nhw'n yr un oedran. Maen nhw'n mynd i gael yr holl facilities yma a'r holl... Just pethau hyd yn oed fel physio a stwff, a'r gofal. A fi'n meddwl bod yn exciting. A fi yn mynd i ddal y ffydd a gweud bod yna perffaith siawns dyn nhw. Bydd hwnna'n clas. Ti beth yn gwybod? Na, ti beth. Yn ymwedig yn 2035. A wel, ti ddim really'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd efo'r Euros. Fi'n gwybod mae grŵp ni yw'r un fwyaf galed, ond England could have an off day. England could have an off day. Digon bosib. A Frank a'r Netherlands. A gyda ni yn cheer nhw mlaen. Fydd yn fine. Fydd yn absolutely fine. Fydd yn hwyl, anyway. Either way. Wel, fi nos Wener yn mynd i wylio Cymru yn chwarae yn erbyn Denmark. Y fe friendly yw hwn? Na, Nations League. Oh, Nations League. So... Pa mor belled ni off o'r Euros nawr? Faint wythnosau? Wel, ni dechrau Ebrill, a mae fe dechrau... So dyn ni'n mynd ar y pedwerydd, and it's the 3rd of Ebrill. Mae Mehefin gorffan, so 3 mis Tai pace mis. i... Fori. Well, teithio. Tai mis i fori. Oh my god, okay, fi angen siopa bikinis newydd. Bikinis newydd? Ni'n mynd i'r Swister. Mae'n lakes. Oh, yeah, gwir. Okay, fine. Sorry. You and your beach all here? It's no monk Nash. But I'll take it. Listen, even os mae'n city break, I'm in my bikini on a rooftop, brother. Right. Na I ffindio dŵr. Fel pull bach, fountain fi. Just yn gweld... Gyda cocktail of float. Os chi'n Lucerne, chi jyst yn gweld cat yn sefyll mewn puddle mewn bikini. Mind your business. Just leave it to it. Ond genuine, os mae rhywun mas yn gwrando yn mynd i'r Euros, let us know. Oh my god, let us know. Please. Ni'n mynd i trio recordio mas yna, nag ni. Ni'n mynd i drio. A... Ydyn ni'n mynd i fynd ar... Falle bydd y quality ddim yn cystal, achos ydw i'n mynd i fynd ar holl stuff yma gyda fi. Na, bydd gallu mynd o fe. Na. Gallai mynd o fe. Gwych, na ni. Sorry, your little friend over here. Going to evolve bloody 50 kg o luggage. I don't know what happened there, it was a mistake. Well, na fi'n cofio be, o'n i'n mynd am wyliau arall ar ôl Swister, so bysyn ni ddim am pethefnos. We thought we'll need the bigger 50 luggage. 50 kg o luggage, Christ. O'n i'n mynd, gallech chi fyna fi, lies. Obviously not. Couple of visau, you won't be far off. I'll be a waif. Flowing in the wind. Alla di hedfan draw na fel... hedfan draw na. Fel paper aeroplane bach fy hun. Neu tylu ti mas o ffenest. Wyle di na. Lovely catch a line. Wel, joy indeed y benwythnos. Diolch yn fawr at ti. Ana fo ti cyn bo hir. Ta-da. Ta-da.